Hai teman-teman, jumpa lagi. Kali ini kita akan membahas mengenai bahasa Indonesia. Rupanya banyak tokoh atau akademisi yang masih kurang menghormati bahasa Indonesia. Mereka cenderung melabeli bahasa Indonesia dengan embel-embel bahasa Melayu. Nah, tim kami sudah menyiapkan videonya. Yuk langsung kita simak aja ya. Konsep alam Melayu yang diajarkan di sekolah Malaysia bisa berdampak buruk. Konsep ini bisa merusak hubungan Malaysia dengan negara lain di Asia Tenggara. Konsep ilusi ini bertujuan untuk membuat kaum Melayu Malaysia seolah-olah jadi bangsa yang besar. Para pemimpin dan tokoh Melayu Malaysia tampak serius mengembangkan konsep itu. Muncul pula gagasan tambahan, misalnya Melayu Mahawangsa, seperti disampaikan oleh Profesor Awangsarian berikut ini. Ini adalah satu konsep kesejagatan, konsep kesatuan yang patut dibina semula untuk kita memperkukuh tamadun yang tidak merujuk pada geopolitik. Maka itu saya tidak berminat kalau orang bercakap tentang soal tamadun Melayu yang berfokus hanya soal Malaysia sebagai contoh, dengan mengabaikan konsep Mahawangsa yang saya gempitakan di sana sini. Konsep Melayu Mahawangsa maknanya konsep Melayu bangsa besar. Maha besar, wangsa itu bangsa dalam bahasa Melayu klasik. Jadi kemahawangsaan tamadun Melayu ini yang pada hemat saya perlu menjadi agenda besar grup penjejak tamadun dunia, kerana selagi kita melihat tamadun Melayu dalam konteks geopolitik, kita dilihat kecil. 28 juta penduduk Malaysia, hanya 65%, paling tinggi 70% Melayu. Berapa? Mungkin dalam 20 juta. Berbanding kalau kita bersinergi dengan 200 juta lebih umat Melayu di Indonesia, di Brunei, di Kambodia, di Thailand, di Filipina, kita akan dapat mengangkat semula konsep Melayu Mahawangsa ataupun bangsa Jawi. Bangsa Jawi dalam konteks ini juga bangsa Melayu tidak merujuk kepada pengertian etnik semata-mata. Kerana Melayu dalam konteks alam Melayu hanya merupakan satu etnik yang tidak sebesar etnik yang lain. Jawa sebagai contoh, yang mungkin 60%, 70% di Indonesia. Tetapi Melayu yang wujud dalam zaman lampau ialah Melayu yang merentas, atau dikatakan Melayu supra istilahnya. Melayu supra berarti Melayu, ialah nak kata super lah. Supra artinya dia konsep Melayu yang menaungi pelbagai etnik. Konsep Melayu Mahawangsa itulah yang dipersoalkan oleh Profesor Mahsun dari Indonesia. Beliau adalah mantan Kepala Badan Pengembangan dan Pembinaan Bahasa. Konsep kebudayaan Melayu Mahawangsa itu dimaknai sebagai konsep geokultural ya, yang memandang kebudayaan negara-negara serumpun, Indonesia, Malaysia, Brunei, Darussalam, Singapura, Thailand, Vietnam, dan Filipina Selatan itu merupakan satu kesatuan budaya, yaitu budaya Melayu Mahawangsa atau Melayu Raya. Kalau menggunakan konsep ini, maka akan bertentangan dengan konsep kebudayaan nasional Indonesia. Bukankah kebudayaan nasional Indonesia adalah puncak-puncak dari kebudayaan lokal? Jadi oleh karena itu, konsep kebudayaan Melayu Mahawangsa ini sebenarnya juga akan mengaburkan batas kepemilikan wilayah kepemilikan budaya satu negara. Jadi gampang saja misalnya Malaysia mengklaim batik adalah asli dia. Dia akan bilang, oh bukan kami ambil, tapi ini kan kebudayaan Melayu Mahawangsa katanya. Kita kan sama. Nanti tempe diambil misalnya atau reok diambil, kita akan bilang, oh jangan ambil kebudayaan kami. Oh tidak, ini kan kebudayaan Melayu Mahawangsa. Jadi akan berkelit, akan bernaung di bawah konsep kebudayaan Melayu Raya ini untuk menghilangkan batas-batas kepemilikan budaya suatu negara bangsa ya. Jadi ini masalah tantangan besar. Saya tidak yakin. Tapi gerakan ini gerakan yang sangat sistematis. Profesor Mahsun tampaknya cukup serius mengamati manuver tetangga itu. Bahkan gerilya lewat isu Melayu Mahawangsa atau rumpun Melayu sudah dilakukan sejak 10 tahun lalu. Tak cuma menyangkut urusan budaya, dengan berbagai cara,
Malaysia ingin sekali bahasa Indonesia dilabeli dengan kata Melayu. Isu kemelayuan ini saya tangkap pada tahun 2013 sebelum penyelenggaraan semacam Olimpiade Festival Tamadun Melayu di Kepulauan Riau sana. Saya datang sebelumnya mengikuti seminar awal. Saya terkaget-kaget di ruang seminar itu seorang guru SMA bertanya pada saya ketika diskusi saya menjadi pemakalah waktu itu dengan menggunakan bahasa Indonesia yang sama dengan bahasa Melayu, persis sekali dengan bahasa Melayu, bukan bahasa Indonesia dari segi pelafalan, kemudian banyak kosakata bahasa Melayu. Ya. Saya lalu saat itu mengumpulkan semua kepala balai yang ada yang ikut di acara itu, ada 10 balai yang ada di Sumatera. Lalu mereka mengatakan pada saya yang memang ada upaya-upaya seperti itu. Jadi misalnya ya, cara yang dilakukan adalah misalnya gencar gerakan Melayu ini, ada misalnya konferensi Tamadun Melayu, lalu ada beasiswa yang ke Malaysia, lalu pemberian gelar adat pada pemerintah dan tokoh-tokoh lokal, seperti pemberian naskah. Sangat laris naskah kita diburu oleh mereka dengan harga yang tinggi. Jadi banyak melepaskan naskah-naskah kita yang disimpan hati-hati oleh rakyat setempat ya. Lalu pemindahan museum Karinci sana ke Singapura, ke Kuala Lumpur. Jadi ada persoalan di sini. Kita bersaing dengan negara yang kita kenal ya, Malaysia. Dan contoh sarjana yang menempuh pendidikan di Malaysia adalah ini, misalnya Abdul Qadir Ibrahim. Ini menarik. Beliau membuat buku Tanah Air Bahasa Indonesia. Apa yang menarik di sini? Ini pernyataannya yang sangat menarik ya. Di sini bahasa Melayu, bahasa Indonesia dianggap sebagai nama lain dari bahasa Melayu. Sehingga oleh mereka tidak mau dianggap bahasa Melayu sebagai bahasa daerah. Padahal buat kita bahasa Melayu, ketika Indonesia merdeka, dengan keluarnya Undang-Undang Dasar 45, maka semua bahasa yang ada di Indonesia selain bahasa Indonesia dan bahasa asing adalah bahasa daerah, termasuk bahasa Melayu. Dan inilah hal-hal yang terjadi dengan isu kemelayuan misalnya. Sampai gerakan ini begitu banyak ya, termasuk dengan mengambil 62.000 kamus kita menjadi kamus Melayu Nusantara. Sudah bernama Melayu. Tak cuma Abdul Qadir yang mulai terpengaruh bujuk rayu Malaysia. Tokoh lain seperti Muslimin Mahmud dari Malang pun cenderung mendukung bahasa Melayu, atau setidaknya label Melayu untuk bahasa Indonesia. Beliau juga hadir dalam simposium bahasa Melayu di Malaysia. Mudah-mudahan tokoh atau akademisi itu cepat sadar ya, bahwa sikap mereka amat merugikan bangsa Indonesia. Terima kasih ya teman-teman sudah menonton video ini, semoga bermanfaat dan sampai jumpa lagi.